mais. Meie mesinädal on nüüd läbi. Ma pean minema sõtta. Vaenlane Morhult on tunginud meie maale. Ta põletab linnu, viljakõlge ja külasi. Ma mõistan. Me jääme sind ootama. Teile on kiri. Kuningas Rivalen on tapetud. Mu kallis abikaasa on tapetud. Mu hing tahab end kehast lahti rebida. Võtku Jumal vastu kõik surnud ja kaitsku elavaid. Sind oodanud. Sa oled kõige kaunim laps maailmas. Ma sünnitasin su kurbusest. Olen kurb sinu pärast, et suren, et sa suurest kurbusest oled ilmale tulnud. Olgu su nimi Tristan. Appi! Kuninganna suri! Saabunud üks kohutav hiiglane, Morhult. Ta nõuab 300 liivrit kulda, 300 tütarlast ja 300 noormeest omale orjadeks. Ma võitlen Morholtiga. Jumal on minuga.
leheke täis. Üks tükk jäi tema kolpa. Võtke see tükk omale mälestuseks. Marholti mõõk oli mürgitatud. Tristan, sa ei tohi surra! Tõsta mind paati ja jäta mind mere ja juhuse hoolde. Las meri viib mind kaugele. Millisele maale, ma ei tea, aga seal leidub ehk keegi, kes suudab mind ravida. Mehed, tooge paat! Jumalaga Tristan, sa olid kui minu oma poeg. Ma armastasin igavesti. Miks sa pidid surema? Kes kaitseb nüüd meie maad? Kes oli see saatana sigidik, kes sulle mööga vastu pähe kinni lõi? Oi, mis imelik paat. Ja surnud mees. Ei, ta polegi surnud. Ta süda lööb. Tal on suur haav. Kus on minu ravitaimed? Naiste punast ja raudrohi. Küll ma olen ikka tark, osav ja ilus. Kus ma olen? Iirimaal. Hirdemaal. Ise oledki. Iirimaal. Ireland. Mis su nime on? Issande. Ja sina? Ma ei mäleta. Huvitav nimi.
ma ei tohi siia jääda. Nad tapavad mu, kui nad saavad teada, kes ma olen ja et mina tapsin Morholti. Tuhka takka tuuleke, aita jõuda Cornwalli kuningas Margi juurde. Kuningas, meil tuli suurepärane mõte. Kuningas peab endale naise. Milleks mulle naine? Ma ta on nii tüütu. Teil on vaja troonipärijat. Aga mul on ju troonipärijat. Tristan. Ta on küll mu surnud kuninganna Blanchefleur ja kuningas Rivalini poeg. Aga ta on nagu minu oma poeg. Ei, võeti tegemist siis hoolitseks. Kedagi pihte kaela troonipuudi. Kedagi kestet küditaks. Kedagi kestet kallistaks. Keegi, kes teie voodiga hommik korda teeks. No kui ta voodi hommikul korda teeb, siis ma olen nõus. Aga kus näiteks kuninga tütar, kes ei oleks tüüt? Vidi. Siin on teie tulevasse mõrsi ja juuksekaart. Vidi. Teie meele järele olla, härrased. Võtan ma naiseks selle, kelle juuksekarv see on. Aga kui ta üks hambutu vanaid. Üks lombakas vanamoor. Või teie maailma see tütar. Või koguni üks nõi. Te pilkate meid. Ei, ma ei pilka teid. Kutsu teid Tristan. Tema teab. Tristan! Kuidas saan teile abiks olla, härrased? Näe. Mida? Teil on küünealused mustad kuningas. Näete see pika rokkise juuksekarv. See. Ühelgi naisel Cornwallis ei ole selliseid juukseid. Ma tean, Isolde. Ma lähen otsima seda kuldjuukselist kaunitajat. See on ohtlik, aga ma jätan oma elu saatuse hooleks. Teadke, et ma armastan ja austan kuningas Marki oma kasu püüdmatult ja et ma kas toon teile selle kuldjuukselise kaunitaja või ma suren. Ma tean, et ma ei pea sinust hetkegi kahtlema, Tristan.
saage minu üle. ei, mul on sõltusine. Iirimaa kuningas on loomunud oma tütre, heletapäise Isolde, sellele naiseks, kes korraldisi tapab. 20 villunud rüütlit on teda tappa proovinud, aga korraldisi on kõik need rüütlit ära saanud. Nüüd on minu kord. Siin on selle lohe madukeel. Mina võitsin. Jälle mingi jodik silmadele. Isve, see oli seesama ilus poiss. Mis ta nimi oligi? Jah, see... Ei mäleta, ärka üles. See ei ole naljakas. Oi, nii sakiline. See on kõvasti päid lennutatud. Kas ka minu onu Morholti peal? Kuule, sina ei mäleta. Sina oledki minu onu Morholti mõrtsukas. Sure nüüd omakorda. Olgu, sul on õigus mind tappa. Sa oled päästnud mu elu 2 korral. Esimesel korral ajasid sa mu sooltest välja Morholti mõõgamürgi. Ma võitlesin tema. Kas sa tulisid siia, et mind orjaks teha? Ei, ma tulin sulle pakkuma kuningriiki. Päriselt? Jah, päriselt. Oo, mu prints! Ma pean sulle midagi ütlema. Mida? Mul ei ole kuningriiki. Mis mõttes ei ole? Kuningas Margil on kuningriik. Sa abiellud kuningas Margiga. Vale vorst! Sa ei saa niimoodi teha. Ma vihkan sind. Mul on kohutav janu. Kas meil ei ole midagi joodavat? Teie ema pani kaasa pudeli jooki, aga ta palus, et ma annaksin teile selle alles teie pulmapäeval. Lollus.
Anna siia see pudel või ma viskan sind üle parda. Ei, mitte üle parda. Võta ka üks lonks. Aitäh. Kui saabub pulmaöö, peab abikaasad omavahel elma. Vala vein karikasse ja vii kuningas Margile ja kuninganna Isoldale, et nad selle koos ära jooks. Aga pea silmas, et ainult nemad tohivad seda juua, kuna selle sees on imevägi. Kui nad seda koos joovad, hakkavad nad üksteist armastama nii elus kui surmas. Appi, te olete joonud armujooki! Mis sa plärad? Süüda tuks, viine lahti uks, siis me lähme Tristaniga. Isolde! Tristan! Jätke järele, minu süü tõttu jõite sellest pudelist nii armastust kui surma. No tulgu siis surm. Tulgu siis surm. Kuningas, meil on teil üks tähtis jutt. Su süda läheb kindlasti rahutuks ja meil on sellest väga kahju. Aga me peame sulle teatama, millal oleme jällegi saanud. Tristan saab teid hädistada. Tristan armastab Isoldet ja Isolde armastab Tristanit. See on täiesti kindel, sellest räägib kogu kuningriik. Milline laim ja väljamõeldis. Te olete lihtsalt kaded. Mitte keegi teist ei olnud valmis Morholti vastu ja kaitsta meie maa. Tristan on ainus, kes kaitses meie maa ja minu au. Kadeduses te lihtsalt vihkategi teda. Mul on plaan. Öösel raputame Isolde ja Tristani tupade vahele jahu. Kui nad siis üksteise juurde lähevad, jäävad jäljed ja meil on tõend. May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your hope will be true. You walk alone.
Isolde on tugevam. Vaadake, ongi jäljed. Millised nurjatud petti. no mis ma ütlesin? valel on lühikesed jalad. Lähme kutsume kuningas Margi. jah, minge tooge kuningas Mark, ma jään siia valves. öö on magamise jaoks. oh kõrge ausus, me tabasime. Vaadake, Isolde läks tema tühja tuppa. Ma nägin. kuidas sa tead, et nüüd on Tristani jalajälg? kohe näete. Lähme. Tristan ja Isolde. Homme te surete. Halastage. Tehke minuga mida tahate, aga heitke armu kuningannale. Hai mees, sea nad kinni ja vii nad vangi korda. Homme ootab teid tuleriit. Palun laske mul viimast korda kirikusse minna ja Jumalat paluda. Sellel kirikul ei ole muud väljapääsu kui peaauks. Ma ei saa põgeneda. Tõsi, aken on mere poole, seal all on kalju ja puistik. Kui sealt alla hüppab, on nad silmapõik sunni. No las ma ta siis minna. Vahimees, võta tal käed lahti. mina seda ei tee. kui ta ära jookseb, siis olete teie süüdi. Ära muretse. No, kuhu ta nüüd jääs? Lähme vaatame. Ei, see ei ole võimalik. Akna oli lahti, Tristan on põgenenud. Ta laipa all kaljude peal igatahes ei olnud. Ta siis lendas. Lähme, ütleme kohe kuningas Margile. no mis ma ütlesin? lõkkease on juba nüüd ootamas. varsti limsivad tulekeeled sinu ilusaid kaunid kuldsid lokke ja sinus jääb alles tuha unni. näe, jänes! sellest saab hea kuutäie. püüame ta kinni. püüame. Tule kallis Isolde, põgeneme. kummi jänes, mind tõmmati vanemaks. Isolde põgenenud. aga kuidas? ma ei tea. mis nüüd kuningas Mark ütleb? Sinu süü. Sina ütlesid, sellest on hea kõhutäie. Kääbus on sinu süü. Sina ütlesid sellest, et püüame ta kinni. mul on kõht nii tühi. Mul on ka kõhti. Mul on jumala sain sellest saamast. Mul on ka kõht tühi. Ütleme kuningas Margile, et mingi draakon tuli ja sõi ta ära. jah, hea mõte. Lähme otsime kuningas Margile. lollikari! Tristan on põgenenud. Isolde on ka põgenenud. kuidas siis? Ei tea. ei tea, draakon tuli ja sõi ära. isa oled üks draakon. kannutame see mees.
ma tean, kus armastajad peituvad. kuningas Mark on olnud siin. See on tema mõõt. Ta on ära vahetanud meie mõõda. Ta ei tapnud meid. See tähendab, et ta armastab siin Isolde ikka veel. Suur Jumal, anna mulle jõudu ta lahti öelda ja kuningas Margi juurde tagasi viia. Kuningas Mark armastab sind ikka veel. Minu pärast pead sa elama siin metsas. Suur Jumal, anna mulle jõudu temast lahti öelda oma isanda juurde naasta. Ma armastan sind kuni oma surmani. Ma lahkun igaveseks Cornwallist. Bretoonimaa üles liikuda. Tühi asi. Hea, et see on kasulik olnud. Sa oled mu parim sõber. Ma pakun sulle naiseks oma tütar, Isolde. Ja poole kuningriigi pealekauba. Isolde! Ja saagu tuttavaks. Mu imeilus tütar Isolde Valgkäsi ja mu parim sõber ja elupäästja Kris. Isolde. Ja Isolde. Kui ilus nimi. See kõlab kui palsam minu südamel. Kas te soovite mu naiseks saada? Ma olen kuulnud teis väga head. Te olete väga vapper ja kogu. Nüüd ma arvan, et jaa. Yes! Ja kunagi saate pool kuningriigi pealekauba. Ma lähen kohe pulmapidu ette valmistama. Kas on mingi suudläge? Ei, ma ei saa. Ma olen andnud tõotus, et kui ma peaksin abielluma, siis ma ei suudle oma pruuti terve aasta. Terve aasta. Igavesti. Oma päris Isoldest eemal olles suren ma iga päev natuke. Parem oleks surra ühe hooviga.
kutsuge hertsog kohale. Kohe kutsun. jah, ma kuulen sind, kallis sõber. ma olen suremas. ainult Isolde Iirimaalt Cornwallist suudab mind päästa. ole hea, otsi ta üles, anna talle see sõrmus, meie armastuse kinnitus ja palu tal siia tulla. võta minu laev ning 2 purju, 1 valge ja teine must. kui Isolde tuleb, siis lehvigu mastis valge purju. kui ei tule, siis lehvigu must. sa palud mult väga kummalist teenet väimeks poolt. Aga sa päästsid minu elu ja siis ma olen ka sinu elust. Asun kohe teed. Isolde. rahunege, ma olen siin teie juures. kas sa näed kaugelt purjeid tulemas? jah, ma näen kaugelt laeva tulemas. Jumal olgu kiidetud. mis värvi on puri? just. Isolde mu sõber, Isolde mu sõber, Isolde mu sõber. ma olen siin, kallis sõber. Vilja, Tristat ei ole enam. Tristan, kui keegi meie loo kirja paneb, elab meie armastust edasi igavesti. Igavesti. May it be an evening star shines down upon you. May it be when darkness falls, your ja ma olen nii uhke teie üle, et me saime siin festivalil üheskoos seda etendust näidata teie emadele, isadele, vanaemadele, vanaisadele ja paljudele teistele. nii et ärge kartke raskeid tükke, vaid tehke need lastega koos. aga ma tahaksin siiski ükskord veel tutvustada kõiki neid tublisid lapsi, kes väärivad ühte kummardust. kuningas Rivalin, Markus Lemmik. kuninganna Blanchefleur, Anna Juks. teenijanna Greta Maria Linnasmägi. kuninganna poeg Agnes Emilia Schmidt. ingel Marleen Kadak-Tramer.
peaosas Tristan, Tom Tiimann. kuningas Mark, Rasmus Lindvall. hiiglane Morfol, Erik Brandt. parun 1, Oskar Magnell. parun 2, Juhan Stenqvist. parun 3, Edvard Sööt. parun 4, Ausus. Kääbus, Erik Teras. Isolde, Iirimaa kuningatütar Hilda Seim. Pääsuke, Marleen Kadak-Kramer. Iiri naine 1, Greta-Maria Linnasmägi. Iiri naine 2, Agnes Emilia Schmidt. Isolde teenijatüdruk Emily Teras. siis oli üks 3 peaga lohe, keda mängis Erik Brandt, Ludwig Lindvall, Aleksander Seer ja Erik Teras. Hertsog Hoel oli Aleksander Seer. Isolde valgekäsi Marleen Kadak-Kramer. ja vahimees Ludwig Lindvall. ja ma tahan tänada ka minu abilisi, et kostüümidega on aidanud meil Aili Suister-Uldiin, kes on täna ja minu tublideks assistentideks lava taga, et kõik ilusasti sujuks, oli Airi Brandt, Merle Liidemaa ja Egle Schmidt. Nad vist hingavad värsket vett. ja sellega on meie tänane etendus siin lõppenud ja soovin teile kõikidele jätkuvat head festivali